سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан 17-гӀа урок я вай. Тахан вай хьаийцаргда правило الإدغام ميم، الإخفاء ميم. Ер цу кхоъ правило ераш, цу мимаца хоттаденна. الإدغام я мим, الإخفاء شفوي я, الإظهار شفوي я кхоалагӀъяр я. Вай укхаза тахан шиъ белгалйоаккхаргья. Ер цхьа атта йола меттаца белгалйоаккхаргья вай ер. ХӀана аьлча укх шиннахьа мим даьсса латташ хул пустой. Цудухьа Къуръан тӀа атта хул ер, ер правило йиш я. ХӀанз первый, эггара хьалха, الإدغام ميم. الإدغام ميم, укхаза ши мим да вӀашагӀкхеташ. Из Къуръан тӀа хьалхардар даьсса латташ хул пустой, шоллагӀдар шадда латташ хул удвоенный долаш. Вай фу ду? Хьалхардар юкъе дут вай, шоллагӀдар ши удвоенный Ӏодеш вай. Масала, وآمن هم аьнна доагӀа, потом من аьнна доагӀа. Ер хьалхара мим юкъе дита, сразу хьанатар шоллагӀа мим переход ю вай. Масала, وآمن هم من. ТӀаккха Къурайша сураташта оал из, وآمن هم من خوف аьнна. Вот хьалхара мим юкъе дут вай, шоллагӀдар удвоенный Ӏодеш вай. ДӀахо ربهم من. ربهم من. Потом عليهم مؤصدة. عليهم مؤصدة. Потом لهم من. В общем, укхаза ши мим вӀашагӀкхеташ хул, тӀаккха хьалхардар пустой латт, шоллагӀдар удвоенный латт. Хьалхардар юкъе дита, сразу шоллагӀча переход ю вай. Цул тӀехьа الإخفاء ميم да. Укхаза хьалхара мим пустой латт, тӀехьа ба доагӀа. Укхаза фу ду? Из мим деш вай, из мим удлинять деш, назализаци, гӀуннат йоалаеш, цул тӀехьагӀа цу бан переход ю вай. Масала, يعلم аьнна доагӀа, потом بأن الله аьнна доагӀа. يعلم بأن الله. Вай фу ду? Из мим долча бодаш хьавӀашагӀтоаду вай, цул тӀехьагӀа гӀуннат йоалаеш вӀашагӀотт, ба долча бодаш хьахийц вай. ХӀана аьлча цу мими баи цар махраж цаӀ я. Шаккхе бодаш вӀашагӀтоаде оал вай из. Смыкая обе губы. يعلم بأن الله. То есть мим долча бодаш хьавӀашагӀтоаду, над вӀашагӀотт удлинять деш, шин боарама гӀуннат йоалаяь, ба долча бодаш хьахийц вай. يعلم بأن الله. Цул тӀехьагӀа ربهم بهم ترميهم بحجارة. Укхаза ترميهم بحجارة. ДӀахо ер шиъ мел йоацар, дӀахо кхоалагӀъяр إظهار شفوي яха правило я из, цигача мим ший долча тайпара деш. Цигача мим ший сукун долаш хул. Цудухьа мим нагахьа санна даьсса хуле, шиъ вариант я. Либо цун тӀехьа мим доагӀа, либо цун тӀехьа ба доагӀа. Мим латташ хуле, хьалхара мим юкъе дита, шоллагӀдар дешаргда вай. Ба доагӀаш хуле, мим шин боарама гӀуннат йоалаяь, тӀаккха бан переход ергья вай. Укхаза 17-гӀа урок кхеллар вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.